Sepahijala district ni bisingo khopjak Kanchanmala amchaini Joyanto kamio Tiprasarokni tongmung, Tiprasarokni chamung sitra baimani sanani hamlai liya. Amno rwgwino tini Joyanto kamini amchaini lukurok koktwma thumnairok ringmani. Thangnai talnwi taltham swkangno aroni khoroksa omor soksaya sikli kwbangma chwla bai tongmani patimung. Phiya waisa khe bo wansa bai kharo, waisa khe bo muglisa bai kharo, waisa khe bo thuruksa bai kharo. Amo hai khe wngwi tongwi para sitrarwi tongmani patimung. Norokni aro tubui phaikhe tei a parani chajakliya tabuk aroni a bwrwi siklani tongmungrokno a parani joto sinai nuknairok tei okra chakrarok jotono tabuk uanalaijak a bwrwini bagwi. Tei kamini hamkrai tei kamini lamarokno twiwi bo kok kwcharkha kamini okra chakrarok tei kamini lukurok. Nainaidi chini o Joyanto kami Kanchanmalani patimungrok. Joyanta Para. Nwng para mung khe? Joyanta Para. Bo area obo? Jeganagar. Joynagar. Jeganagar. Oro koi poribar tong, tai tamo somosya sagan? Koi poribar? 42 poribar. Norok ni tini je kuthum laimani somosya tamo? Chwng tini kuthum laimani hwnkha khe, kuthum laimani karon hwnkha khe miya kaisa bwrwi oro chini parani no bini boyos wngya kho, bo kubuni chwla, kubuni bosongni chwla bai thangmani hwnkha khe aboni kok twi salainani hwnwi ringmani ta nokno. Na bo tabuk ma saya, bini onek no chwla tongo. Mugilisa bo tongnai, wansa bo tongnai, thuruksa bo tongnai, bo masa bai tongya. Obo bini obo oro kaisa tongmung hamya, raida hamya. Chini oro parani chwrairok tongo, borok jotono sikinai, aboni hai khe chwng bongno toni maliya, hai khe. Nukha hwnkha khe bong guardian song kuno obo khaya. Hwnkhe khe chini oro bo chwrairok tongkho bwle umor sokjaya. Hwnkhe bono nugwi tamo swrwngnai. Hwnkhe bono nukha hwnkhe borok teibo obo hai bono kunu khaiya. Hwnkhe borok bo swrwngte swrwngte teibo obo wng thanai. Hwnkhe chini para ekdom dunam wngwi lachima sisa hai wng thanai obo. Aboni bagwi ma ringkha ta. Norok naimani hwnkhe tamo? Chwng naimani hwnkha khe obtwi hai ta o para bo ta wng thwng abo naita chwng. Tabuk le bom hai wng laikha, gotona hada ham laikha, norok para kaisa bisingo buji laikha. Borok bujiya, bong guardian bujiya ta. Tabuk bong guardian khe to nogo kwrwi chwng saka manjakna bagwi. Guardian kwrwi ta tongphano phaiya ta. Hwnkhe tabuk borok tong abo hai gotona wngkha. Norok message tamo rwnai, obo hai no twi nai. Obo hai tongmung tei o para o ta wng phai thung hai ta. Abono sana buchungo. Abono kasuna bagwi no chwng borok ma nungkha ta. Onek naikha borok tokhono labo lachiya kibo kiriya. Mane borok saphano borok chwng samani borok sama hai ma tongya ta borok. Borok haikhe mangno obo wngwi tongkha. Hwnkhe bongno tini haikhe saya hwnkhe khe borok wngya. Borok tei bwlainai. Abo hai wng phano norok khe tabuk par khe sa salaikha, kebo abo hai lam hamya ta hinwi sio. Saka chwng sajakno, sawi bujukha. Bujuk phano borok bujujaknai borok ya. Norok tei kubuni tongnai rok se. Chwng jotono salaijakno. Chwng para kaisa sawi parano ring ta. Khe miya je gotna wngma khe abono twi tang lai. Abono twi no wngo. Paithak jora tamo wngkha. Miya tamo tamo wngkha. Chini abono paithak hwnkha khe chini chwrai khoroksano borok a bwrwini mini nana thangwi nai bukha, genji rok sijagwi nai bukha, latha bai bukha. Tabuk o chwraino no swngsidi bo tam bagwi bujakha. Abo bujakma jaga to chwng thangwi nugwiya. Puila thega chwng nugya ta, mane ordek o nukha ta chwng. Hwnkhe tabuk bono swngdi bo tam bagwi bujakha. Hambai. Hambai. Khe to boni to ang bubung maya. O, oroni yang iko bono bai kalaio bai kepher. Tai hwnkhe boni iko bwrwini boni nana bai, iko bwrwini boni ama. Miya kha o bwrwini hamjakma chwla oro phai kha. Oro phaio. Norok bo o video rok delete khai di hinwi lama kasomani miya. Mane agini video rok. Agini video. Video rok delete khai di sana naimani ta kha. Chwng bo aphuru para saimani karon tongo. Borok o video chwng aphuru para sabai kheno borok o video no viral khai rwna pho hai hinwi sa ta. Silai twijak. O silai twijak rok. A chwlani mung khe si? Chwlani mung Rakesh da Rajesh. Para khe ba bole? Nandanagar. Bini khe silai rok tongo. Silai rok tongo. Mane nono silai bai no domki rw ta. Nono twi rw video khai viral khai rwnai. Yang tei khai tongo. Ya haino. Tam khai chwla si si? Borok kisa contractor, ang bo saimaya boni karone aswk. Mai ta ang bo chini dolni logi thangmani bwla. Borok aphuru chano romwi bo. Nwng khe tamo khlai tong? Ang to iko haino baire rogo haino samung khai ta. Je tabuk je nono ta sadi hinwi sao, nwng sao khe nok rok khle nwng khe sabai kha gotna no? Gotna iko tabuk to jotono parani borok sai manbai kha. Ang bo aphuru to kebono phone sarak liya. Acha, o je nini gotna no je tabuk khwnai tongnai rok, abo sorkari borok mano ba public mano ba nuknai sinai mano, borok nini o gotna twi kunu help sana da ba kunu sana muchung? Tabuk iko bono swngma to iko buma bupha song sai tongo je kuno bongni oro video kwrwi hai hinwi sai tongo. Hwnkhe bono swngkhe miya iko mobile rok kasuni iko mobile rok check khaina naimani hwnkhe narwk maliya bono. A silai ki original da? Silai ki original no. Nono je twi rimani. Na khoroknwi tirkha tei khoroksa khe nini dol? Khoroksa khe tabuk bo to nogo tongya, bo bo tabuk baire tongo, bo baire thangjak no. Bo bo iko haino same no jolijak tongo. Bono bisi bwjakha ani side bo. Bini para biyang o? Boni para iko Lokhisora. Boni, bo khe swkangni chwla. Bo khe swkangni chwla. Aboni chwla hwnkhe o je silai twi rinai. Abo nung na ble? Rakesh Das. Borok agi dol kaisa no tongmani. Dol kaisa ya. Sini la, chwla bai chwla. Ehe, siniya. Chwng waisa phuru 2-3 mas age Agartala thangmani chini dol bai. Bwrwi masa chini dol no college body khai ridi hinwi rihimani Agartala o. Bo Dharmanagar ni hinwi sata yang jaga siniya. Hwnkhe chwng thangkha sarigo college body khaina hinwi. Tarpore khe iko thangmani pore khe chwng iko thalaikha. Ayang thangwi nai je bono rihimnai o bwrwi malaikha. Tarpore khe kisa bathak laikha, oro cha nwng laikha na borok. Ang bo tongo. Bwrwi himani khe o parani bwrwi no je gotna wngmani. Bwrwi khe oroni ya. O bwrwi khe to oroni no. O je bo bai tabuk tongnai. Tai o bwrwi khe to tai masa ayang nini ta wansa hwnkhe ba. Chwng thangmani pore ani dol no direct tota romwi nai gari dai, oro buinai gari dai twlang thangkha. Gari damani pore. Tangwi bo? Tamni hwnkhe o wansa mane o chini parani bwrwi bai tongo, yang chini school ganani. Puilani chwla ta. Hwnkhe borok kok bang laikha, oro hai mobile twi walai laikha. Hwnkhe ulo khe chwng Agartala thangmani pore bono iko o bwrwi bai wansa chal khaikha ta, bono Agartala twlangwi iko hai hai. Bwrwi nani chal khai. Bwrwi nani chal khaikha ta. Bo khe o bwrwi hwnkhe o chwla hwnkhe bujaknai hwnkhe agini bini boyfriend, amo ni. Agini boyfriend. Tabuk kwtalni hwnkhe ringwi gurikha. Amo khe le. Nwng bo to bujakha? Ang bo bujakha. Aphuru nwng Go, tapore borok oro to 10 jona moton phaikha. Oro bo koyekta bukha buini bwskango Agartala no. Mane borok dol khe phaibo? Borok dol khe phainai. Ulo khe ano khe ulo chwngno side o dai twlangkha gari o. Hwnkhe ayang teibo borok phaikha, borok 15 jona moton. Ulo khe oro puila bulaikha. Bulaimani pore borok chwngno nokni thangwi nai silai rok nai phaikha. Silai rok nai nai chwng bono bwtharna phai hwnwi nai chini yago silai yapharwi nai borok video khaikha. Video khaimani pore iko haino chwngno iko bongno jotono no bukha, ulo khulumkha, ulo khe taisa chwngno ano Debbarma hwnwi taisa bukha saichung. Agartala ni bo jaga abo? Agartala ni yang GB gana ni yang iko Gurkha bosti thangmani lama o. Norok khe tangwi ayang thangmani ba? Chwng thangmani karon khe yang iko masa iko sister hwnwi mankha ta bono. Bo ayang oino jaga ni hinwi chwngno sao. Yang chini dol no college admission khainani bagwi nai hai hai wng tongkha. Borok planning khai ringkha ta? Planning khai ringkha ta chwngno. Oh, norok help sanwi se tlang. Bono hanani tlang planning khai call khai. O bwrwi khe chwngno aphuru bisas khaiya je o wansa bai tongo hinwi, o bwrwi chini parani bwrwi. Ama wngkha. Jang, aboni pore khe miya khe tamo naiphikha? Miya khe iko chwng aphuru chwngno bui rohormani jokhon chwngbo. Aphuru nono bui rohornai rok oro phaio, para o? Para phaio. O parani bwrwi nakha ta chini parani bwrwi. Miya khe phaikha ta? Miya phaikha. Bwrwi rok phaikha ta? Miya phainai, chwng yang lama o kisa eko. Kisa kok banglai khai khe, bono oro video je tongmani, chwng omoro kisa delete khaidi hai hinwi sanai mani, hingke bike kasumani, bike speed khari thangkha. Mai. Ulo khe iko buma song phaikha, boni nana song phaikha. Ulo khe borok, ang kok thaisa sanai mase borok se, lathorok nai bolai tongkha ano. Bwrwini. Bwrwini bo. Ano case rok khai rwna pho hai rok hinwi sata. Hingke oro thangani ko ani gonji rok sisi kheka. Bwrwini. Bwrwini. Aswk tai ko. Aswk. Sagari do, tamo tamo ghotona wnglai, abo ghotona wnglai khlaikha. Miya sarigo berai tongna hinwi thangma se ama, ang dugono swrapse berai tongna hinwi thango. Hingke ang dakino phaidi hinwi sai rohormano. Abo se ulono o bwrwini buma ano, "Ano no, ano no." Tamo, ni dongse tamo aswk kwthwng kha, ha? Ani chamri phaima se, waisa totara sebwi rohopo hinwi ko. Ari tamo, ani bwsa, ha? Bwjago hwnkhe bo tabuk bwkha. Para phaikha hwnkhe bwkha khe bobo thamchi bai bwkha ta. Khe abo se biyano kothoma yo koinai. Hai kotor rokom kok sao. Hwnkhe ani bwsa bo ang bai, ani bwsa bai ang sima ani nogo. Hwnkhe botol thana nango, himna nango. Nogo mamung chobwi tongwi maya. Borok jodi no nok nongkha khe borok nainai, borok abo hai borok. Bwtharwi phano mano, togwi phano lama jangla mankhe lama jangla phano borok bwtharwi mano. Ani bwsa jemon derya twi. Ang le bo se ani mwtai hai nuk tongo ani bwsano. Mane nini bwsa jesa phano wngkhe borokno kaijaknai. Acha, miya nini bwsa je sao bono bukhanai, nwngle nukha bono bujakma rok nini bwsa. Ehe, aphuru ang nogo, khe na ang khaji thangwi nai ani bwsano no phung tam bui twi phaikha. Ang nono tamo hwnwi kok sa. Tangwi aswk nini nwmani sajwkni kosto no nuk tongtwtwi nwng ta ani bumani kok khnaya hwnwi ani bwsano phung tam bui twi phaio. Ang nono kosto khlai chari twi phaiya bwla. Ta ani kosto no buchiya ta ano jwngjalo khiklai ya nai hwnwi ang ani bwsano bui twi phaio. Buino hwnya ani bwsano no hwno. Hakhe ma hakhe ma chwrai theke komang komang aswk wngkha. Bono wngkha lachiya kiriya. Ang khe lachiwi kiriwi saya jeske phano kholobwi tono. Borok khe bo haya. Borok khe buino khwnarwno se nangnai. Nwng khe tabuk tamo nai? Ha? Tamo nai mani nwng mane? Jemon ani bwsa jesa phano thangwi nai, kaham kwrwng khe no kuno ta nwngyawi sokai nani wngthang nogo. Je kuno khang khe bong sabon dek to. Nini bwsano bujago hwnmani le khnamani, abo khe norok khe thana FIR ta swijak kha? Ehe, ehe, khalaiya, amtwi khaina muchungya ang. Kuno jamila o thana muchungya. Tango chao, tango chao, kebo kok khaisa o salai walai ya muchungya, namo muchungya. Ni mung tamo? Mongol Lokhi Debbarma. Osubida watwi phaikhe erong osubida, abo tei kunu san lab kwrwi kha. Abono ang koina muchungo chini sorkar ni thani, tabuk je government tongmano sorkar ni thani ang koina muchungo chini o lama rokno dati dati nainang thung norok kisa abono nongni through hoite talangwi phunuk thung, develop wng thung, kaham wng thung, nainani yang lama, yang lama oro chwng 42 poribar tongo chini para, 42 poribar, 42 poribar chwng tongjao, tang khaina bek tangwi chanai. Ei lo obostha. Tabuk obono twi nai nokni je paran borok le tam tam rok khlai ajilai tongja je lama twi thanglai tu. Tamo khainani baksa buini ragan, buini bagan rao samung tangjao, buini mai raio, haching tisao. Omo hai obostha wngwi tongo chwng tabuk. Chakri rok khe kom. Chakri songkha zero no hwnjinai. Chini elaka romwi tongkha, tamoni sajina develop to kunu kwrwi kha. Abo government ni nojoro ang khiklaina muchungo. Naina wngthang chwngbo o hani borokno chwngno naina wngthang. Chini ekdom tong kosto wngwi tongkha. Thanani phainani lama wngthang. Emne chwng sohor bai bisaila, sohor bai chwng bising khe 20-22 kilometer. Ei obostha. Elaka bobo kwlai. Chini o emne ei Jugal Kishore Nagar ADC village. Jompuijala block, sub division hwnkhe Sipaijala. Nini bumung dara? Ani bumung khe to Bulu Kumar Debbarma. Hambai.